Jotono hambai tei jotono khulumkha ani Twimuk channel ni video nai tongnai ani takhuk tei bukhuk songno. Takhuk tei bukhuk song tini hinkhe mwtai lamokna ha chini Baba Goria biya gwnang, Burima Moyalo beraina ha haini bagwi. Hinkhe tabok oro chini Jamatia, chini Tripura hasteni chini Jamatia hoda okra borom gwnang sir Bipra Kumar Jamatia no chwng kok thaisa thainwi swnglainai. Takhai chini Baba Goria mwtai kotor, Burima Moyalni bo kami bo berainai, hinkhe bo Moyalni simi guriwi khongwi phainai tei taklai mwtai beraijaknai nokthai kai bwswk tong tei jati rok khorok bwswk tong, botrokno chwng srai srai khe swlainai. Sir, puila swkang ta boro mwtai kherphang nokhlani nokhai thangna bo lama rok twi thangjaknai, hinkhe taklai jati khorok bwswk tong, botrokno detail khe sai khna di. Bari khe tini ta phuaing kwchang jorao chini koktwma thumnai sara Tripura o khobor kwrwngwi tongnai takhuk song bai kok salaiyani thangwi tongo. Tini phuaing kwchang jorao chini Jamatia hodani mwtai kotor Baba Goria no chwng tak porikroma khainai ha. Tabuk borok kuthunglai tongo, mwtai twinai kormochari rok jugalwi tongo, tei 20-25 minute somoi nangnai kho, aswk khe mwtai phuisanai ha, mwtai phuisanai ruwana ronai. Oro Pitra kamini first malaigranai Kaintia kami, Kaintiani Joying, Joying Kaipeng Bulai twi khe ayang Muitwlwng kami, Thelakong, Bahato Koloi, Darkai Koloi khe thangwi Burima Moyalni Dulungnarang kamigo thang sogwinai. Aro Chokdri wngkha Purno Bhokto Jamatia, bo ani kami no. Hakai Purno Bhokto Jamatia ni aro bangchai wngsinai, bangchai wngwi aro gurijaknai population tongo 141 poribar. Bono chini uansukmung tongo, hor horsa, sal salsa nangnai. Thik tini Mongolbar, tak diporni 12ta 1ta o thang sogwinai. Bisi kwtalni tini chini Bwaisak puila Triprabdo chwng hwno baksa buchiyarok bophuruni maphot kwrwi akong kwrwi 22 December o je tiring hi palaibaima bono chwng Jamatia hoda wngwi kwbangma dopharok bai salaijak. Tini se chini tiring bisi kwtal, buphang waphang kur swlaibaiwi, bwlai swlaibaiwi, toksa tokmwlwirok tongthokmani somoi phaimani jora, khum bubarok barbaiwi, bisi kwtal watwi kwlaiwi, bono chini ha achaini tabuk bortoman tongnai bubagra bo bono no chajagwi chwngno gosai mana kha. O Bwaisak puila no Triprabdo puila kwlaio hima gosikha. Tak bisi kwtal palaimani. Bisi kwtal palaimani. Bo chwng hwnkhe Jamatia hwnkhe bono no tabuk bisi kwtal, Tripura bisi kwtal hi rongwi nago. Haini bagwino chwng o Tripura bisi kwtalni simino chini mwtai kotor Baba Goriano porikroma khaiyani nokhago. Ek kothai chini Kokborok bai deso deso moyal moyal bwsarokni nogo gurigo chini mwtai kotor. Asiba rong bangwi gurigo ta. Hwnkhe taisini kok Purno Bhokto Jamatiani aro bangchai wngwi aro gurinai 141 poribar. Boni pore hai o moyalo no bangchai segwi thangwi 2 nong Khoipelong Anando Kumar Jamatia Chokdri ni aro bangchai wng phigunai. Hakhe aro bo horsa salsa nangnai. Aroni pore Kunjumura kami Chokdri o sok phigunai. Aroni pore Songtrang kami sok phigunai. Songtrang kamini Dolokai kami o sok phaisinai. Hwnkhe last wngsinai chini hor hor ba sal sal ba kasinai. Miya phuru mwtai bachamani tini si bangchai o Pitra kami o si horsa wngra laha. Hor hor sini sal sal sini ya de ba. Hwnkhe horsa to thang tongha. Hwnkhe tak porikoroma guri thangwi hor ba somoi tongo. Phirok phaiwi haini hai oro Kaintia bwsago sal jorago sok phainai. Aro hor ailiya khe phaiwi oro jaga jaga go Pitra kami go phaiwi hor ai phai phinai hopong glang khe je nok thai paiya sak oro 226 poribar tongma jaga no tini mwtai gurinai rok tabok guri bathak phainai rok bwswk poribar guri langkha thik ang bai somoi malai kok salai maya kho borok ano list romaya kho. Koi poribar guri kwlangkha, phirok phaiwi je baki no guri baiwi hor hor sini kasinai, sal sal sini kasinai. Hakhe sena dino haino hai sombar dino hwnkhe tabok haio puja chengphigwi thik 11ta 12ta go hwnkhe chini mwtai kotor Baba Goria no bisorjon khainai ba mwtai khibinai ta. Bisorjon ortho buini wanjwi kokrok bai se bisorjon hwno. Chini kok bai hinkhe chini mwtai kotor, mwtai kwthang Baba Goria no chwng je boni nangmani goina goisa ba mwkhang bokhorok no khulokna rwgwi bwsak simi chwng Wathiphang raja no swnai namani no kokhlaiwi khibi rogwi deso mwtai loge tongnai rok jotto buthu khe kok salaima bisingtwi malai laiwi jani ja nogo thangwi lapra roijaknai rok hoda twiwi kisa kisa khe 200 khe 300 baglaijagwi anando khe dondo dosa wngya twi khe kopro laithung hwnwi tabok bwkhago chonglaijak. Bisi brwng brwng hakhe no phailaima ba, taklai bo hakhe no pailainai. Mwtai kotor Baba Goria chwngno aswk le naikhlai tongma ba, apor bipor rok khaijaknai ya na, asa khlaiwi kaham kwrwng khe no par wnglaijaknai. Tei kisa sanma swnglaisnai taklaio busi hosni tongnai rok jatri bwswk rok kanai sakam total. Tabok jora 1250 wng tongo. Delegate miya khairwk maya rok. Hosni tongnai rok joto godonago card gwnang khe ticket delegate tangwi manago. Bo hai tabok jora tanai tai tong kho ba. Tei 10-15 minute pore hinkhe chini ni hodani samung tangnai working committee ni secretary rok, joint secretary rok ani aro list rok phainai ta. Sar aswk list borok wngha. Taising 10-15 minute ni swkang borok thik thik ano list romaya kho wng tongo ta. Hingke 1300 to jekhe pha oboisoi. Bole confirm na? Bole confirm wngnai ta, 13. Hingke tei kaisa sarno ma swnglaisnai chini Baba Goria biya gwnang bai biya kwrwi kherphang nokhla puja khaijago. O puja khaithani o biya gwnang bai biya kwrwini puja khaithani kisa masa phelaimani no niyom achar rok kisa tei sai khwna. Phelaima le kwrwi. O hai hai je omo o bar khero twlangwi chokchal tangwi aro manwi khunwi rwkai twlangwi thung parwi twi tukuk rogwi aro se ma bok sai kwragwi aro se ri bisani tisajak joto luwa jima tongmano thung twi o kwthar khlai aro susagwi twlangwi aro mwtai rabwi swnangwi mwtai mwkhang mukhung bokhorok bukhuruk twlangwi thung pare tukuk rok swnai toi phaima rok thung ek tongo. Tama hwnkhe ba biya gwnang hwnkhe parani nokhai thangwi je uttor bisa, dokhin bisa, pubepha bisa, je thangjak ya bwswk dwkha, ayang nai naiwi biya gwnang hwnkhe deso gurigw, biya kwrwi hwnkhe para khungsa gurigw. Bo aswk si pheri tei kunu jaga pheriya ta. Boli khaimung rok. Chini Baba Goria biya gwnang khe moyar moyar luku luku beraigo. Beraigo. Biya kwrwi hwnkhe je kherphang kamini luku kaisa si beraio. Je nokthai tongmani. Aro lukugo kokba 100 poribar ba 150 poribar aswk guri tongo tabuk. Aswk o pheru ta. Chini Baba Goria biya kwrwi to, Omorpurni Twima Kwthar Moyalni Suksima kamio na. Bo khe Kherphangni lukuni kamio kaisa beraijaknai. Bo khe lukugo kaisa beraio. Aro tei alka lukugo ma bariya ta bo khe. Bo je hoda khai ha khai Goria hi mwtai palai phaimani niyon se hai si bo khe ta. Bo si swbo swkang. Omo si ul, biya gwnang si ul. Bo si swkang. Aswk ta kok. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, chwng chini Tripura haste ni chini Jamatia hoda okra borom gwnang sir Bipra Kumar Jamatia ni khuktwi khwnalai khwna taklai bo bo moyalo bo kami bo banchai kaibwswk tong bo srai khe sawi khwna rwkha, nirok naisingwi tongdi, ang tei bwswk update rwnai, nirok nai tongmani bagwi nirok jotono hambai tei nirokno khulumkha tei ang okrano khulumkha. Takhuk tei bukhuk song, tabok chini Baba Goria biya gwnang, biya gwnangni kherphang borom gwnang Durjoy Singh Jamatia nokhlao, tabok haino hai tini salo bo oro puja cholaiwi tongphio, oro puja paimani loge loge jotono oro jatri rok jotono mwtaini loge loge bamani loge loge thangbainai. Hwnkhe jatri tongo taklai 1700 plus tongo. Haini bagwi jotono tabok oro puja paimani loge loge jotono Burima moyalo mwtai beraiwani thangna ha, nirok naiwi tongdi, oroni update no ang nirokno Twimuk channel ni bisingtwi phunugwi tongnai, hambai.